سلام، كنتمنى انكم تكونوا بخير. مرحبا بكم في القناة ديالي، مرحبا بكم في فيديو جديد. دونك هذا الفيديو ان شاء الله غادي تبدا بلي طرافو. المهم ماشي لي طرافو ديريكت، مي غير لا فيديو اللي غنبداو بها ان شاء الله الانطلاقة. قلت لكم وعدتكم انه غنشارك معكم كلشي. فوالا، المهم بدت اليوم عند مابيل مير لانه لو رونديفو اللي عندي مع سيت ديزاين قراب هنايا، انه نكون زعما في الدار ديالنا. فوالا، المهم انا كنت كنمايكو نقول علاش بلاتي وريهم حتى الميكاب، باش كندير ندير معاكم فريمون جورني كامله معايا. غنديكم معايا لو بلوز امبورطون هو انكم نوريكم معايا ميم لي كونسيبسيون اللي داروا ليا، باسكو ديجا حنا صيفط لهم لو بلان، ديجا هما عاود مشاو خداو لي ميزور ديالهم وداكشي باش يجيبوا داكشي هو هذاك. فغادي نمشي باش غادي نشوف شنو هما لي بروبو اللي غيعطوني ونشاركهم معاكم بيان سور كاملين. غادي نماكي، غادي نلبس ونتحرك. طيب لي سيغ ديجا تسخن باش ما نكونش ناقص شي حاجه، غير نشارك معكم كلشي. الوغ ديجا في الوجه ديالي درت لاباز هادي ديال في لورغان، المهم تبان لكم مزيان. فوالا، هاد لاباز فريمون زوينه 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 بزاف كتعجبني. اي درت لو فون دو تان ديور باك ستيج، لونتي سير بورن ديس واي، اي بيان سور فيكسيت لو تو بلورا ميرسي. غادي ناخد برونزر ديال هولا بيني هيت، نتوما جاي كلو هنا. المهم انا هاد الحبوب راكم عارفين علاش، انا ديال الحبوب هاد المره بزاف كثر من القياس. غير صراحه ما بغيتش نطول عليكم هذيك لابارتي ديال الميكاب، مي غادي نخلي لكم في لابار دافو كاع لي برودوي اللي استعملت. اي مون كود كار هو هاد لاكر هذا ديال انجلوت، لا كوليكسيون ديالهم مع جينيفر لوبيز، حيت صوب لصقات وكان تغدر ليا وعرفت شحال وانا تنقلب عليه لقاته مرات لوسي. فينالمون دونك فرحت بزاف. اخر توج بيان سور هي انه غادي ندير فيكساتور الميكاب، دونك هذا ديال اناستازيا جديد ديالهم، خليه باش يتفيكسا ويلا نمشيو للرونديفو ديالي. ان شاء الله كلشي يدوز مزيان، غنشارك معكم كلشي. عرفتو ما رديتش البال بانه الصباح خصنا في هذا الصباح مسحتو ومهبطه معايا الماتيريال، غنصبر في الطوموبيل. كاينين شي نهارات كيبداو كيكونوا ماشي ديالك، واخا هكاك غنبقى ايجابيه. خسرت الصباع ديالي في الصباغه، عاودتو هنا في الطوموبيل، عاود خسرتو ومعاياش مسحتو، خاص ليا مع الكسوه اللي لابسه. شنو بغيت ندير؟ حتى بغيت ندير انا غادي نتحرك وكنلقى راسي بانه البورطاب ديالي نسيت عاود الفوق. عشان طلعت عشان هبطت دابا. بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوه الا بالله. نمشيو لعند لو بروميير رونديفو. نبروفيت باش نوريكم الاوتفيت اللي لبست. لبست هذه كتعجبني من زارا، واش كيفاش كيف دغيا دغيا كتكمش، ولابسه ديال ميول بحال هكا تما من عند زارا. نوريكم راسي بحال شي راسي كاميرا. اون اتوندون انهم ندوز، حيت دابا عندهم واحد كليون، بغيت ندوي معاكم هكا نشارك معاكم فغيما علاش بغيت نبدل الكوزينه، لانه هذا موضوع زوين بزاف. حيت لقيت شحال من واحد قالي ولاش باغا تبدل الكوزينه ولاش هذا، ما سي با لا بين وما عندكش ما عندكش. مي اون فيت اللي بغيت نوصل لكم علاش انا باغا نبدل الكوزينه. سيرت دوزت واحد الحياه ديالي اونتر زعما شفت با مال دو كويزين اللي كاينين وكلشي وهذا وهذا وهذا، ودوزت سنين في داري، يعني كنقول في داري انا في كوزينتي، لقيت راسي بانه الكوزينه غير محطوطه بحال هاي كوزينة محطوطين فيها البلاكارات، اون فيت كنعود غير لتحت وصافي سالينا. يعني اون فيت لقيت راسي بانه شحال من حاجه كنبغيها تكون في الكوزينة ما كايناش، كيجوني بحال الناس غير كيجيو كيحطوا ديرونجمون فوق ديرونجمون تحت اي بوان انالين، يعني ما داك الديتاي داك الديتاي ما كاينش. بغيت انه الكوزينة ديالي بوغ مو يكون ان اسباس دو في، لانه عارف راسي غادي ندوز فيه وقت بزاف. بون قبل ما كانش كندوز فيه وقت بزاف لانه ما كانش كيعجبني ندخل ليها، وغنرجع لكم لانه ما مستفاش كيف ما بغيت وما محطوطش داكشي كيف ما بغيت وكل حاجه ملونه وهذا وهذا. فهذا الشيء علاش درت في راسي بانه ان شاء الله قلت الكوزينه هذه خص فريمون تحط كيف ما باغاها انا وكيف ما كنت كنشوف الكوزينه خصها تكون. يعني ملي كندوي لكم على هذا الكوتي كندوي على انه باغا نجمع ما بين انه تكون ديكوريا زوينه وفيها
فيها ماشي كوزين غير كنخرج كنبنوا لي فيها تيروارات ولا البيبان، لا بغيت يكون شويه نحس ديال الديكور، نحس ديال واحد السبوت اللي زوين غادي يعجبني انه مثلا تجي عندي صاحبي شنو ولا ندخل للكوزينه بلا ما تكون ديك القضيه ديال انه ملي غندخل للكوزينه باش نجلس نجمعوا، لا انا بغيت ديك لاسباس يكون عندي اسباس ديالي حنا ضاحكين ناشطين والكوزينه زوينه والديكور وداك الشيء ستيلي هكا انا باغاها. زعما ما عرفتش صراحه واش غادي تكون وصف فيه ولا لا، مي انا كتبان ليا بحال هكا. ولكن لو بلوز امبورطون هو انه تكون عندي اون كويزين فونكسيونيل، سيتادير انه ماشي غير نحط لي رونجمون فوق ولتحت، مي بلوطو انه مثلا هنايا جات عندي هنا فين كنطيب، اوكي من كنطيب انا شنو كنكون باغا؟ كنكون باغا لي زيبيس، شنو غادي نحتاج؟ غادي نحتاج مثلا البابي، غادي نقدر نحتاج هنايا مغرفه، يعني هاد لي زيليمون اللي هما شي حاجه بسيطه نبغيهم يكونوا اكسيسيبل بلا ما ندير انه افور بزاف. فهمتوني شنو بغيت نقول؟ مثلا ما غاديش نجي نحط كلشي بيبان، خاص البلاصه اللي غادي تكون فيها دي تيغوار مثلا على ظهري عاوتاني ما نبقاش طالعه هابطه، يعني كنقلب في هاد لو ديتاي هذا بلا انه ما ننساش البلاصه ديال الكسعه والبلاصه ديال المقله ديال الحرشه وهادي ديال هادي وهادي ديال هادي. ما عرفتش واش فهمتوني اشنو باغا نوصل لكم ولا لا، مي انا هادشي اللي كنقلب عليه. الا تفكرت شي حاجه دو بلوس غادي نقولها لكم. ان فيت اونغو هادشي علاش انايا الكوزينه قلت والو غادي نبدلها باش غنحطها بذوقي وكيف ما كنت كنحلم بها. هذا مكان دونك شوفوا واش يكون سالا ولا لا، باش ندوز نوريكم لي كونسيبسيون لي فوالا صايبوهم اون ديسكوت على بزاف ديال الحوايج و خليكم معايا باش تعرفوا علاش كندوي. اون اتوندون المهم هنا حاطين واحد لا كويزين صاوبينها هنايا، يعني داكشي ديال الخشب كيعجبني بزاف، مي اون فيت مازال ما سالاوش ابارامون على ما بان ليا مازال كيانستاليو عندهم داكشي كامل في الجهه الاخرى. المهم جيت مثلا انا فوسط لي طرافو ديالهم، معجبوني هاد لي نيش هادو زوينين. الوغ غنبداو بالبلان لي صاوبينا سي امين لي سبيسيال فهادشي ديال الكوزينه، عرفتي تيفان الصغيره والكبيره. المهم غيوريني البروبوزيسيون الاولى اللي دار ليا سي امين، تفضل اخويا صراح ليا مزيان. لا كبير هذا، الله يحفظك اخويا، شكرا ميرسي. دونك دابخي لا بروميير سيونس ديالنا اللي كنا تلاقينا فيها وشفنا لي زونفي ديالك، اسكو تو ما دوموندي لي ديتاي، دونك لو نومبر دو بيرسون كي فون كويزي لا كويزين، اللوميير اللي غتكون في لا كويزين، لو شوا دو كارلاج، شوا دو كولور، شوا ديرغونومي، لوزاج ديالك اللي كان، دونك فوالا، تو هادوك لي بخيليفمون اللي خدينا، جي سي سور لا باز دو لي بخيليفمون، خدمتك على ستة ديال لي بلون. بارك الله، طب. نو فوالا، جو في كومونسي باغ لو بخوميي. وي. الوغ، بو تيكسبيكي ان تي بو سكو جو في تي بريزونتي تو سويت. وي. دونك كاينين ثلاثة ديال لي بلون. اها. داكوغ؟ دونك لو بخومي بلون سكو نابيل لو بلون تكنيك. D'accord. Le plan technique ou le plan de masse, pas le plan d'architecte. C'est qu'on fait les mesures de largeur, les mesures de profondeur, les normes de passage, donc type avec la porte, bien sûr la fenêtre, il y a les détails qui sont nécessaires pour la cuisine. Oui, donc je vais vous rejoindre, parce que c'est la cuisine de la cuisine, c'est la principale. Et là, il faut que je sorte la bianderie. La bianderie, parfait. Normalement, il y a juste cette aile. Voilà, on a essayé de faire un U, le L comme on l'a demandé, la partie haute avec les armoires et l'îlot central. D'accord. C'est, ça a été un petit peu serré, oui, mais quand même on va expliquer le plan. Donc ça c'est le plan de masse. Mm-hmm. Ce qui manque par rapport à le plan de masse, c'est le plan d'élévation, c'est les hauteurs. Pour cette raison qu'on a un deuxième plan qu'on appelle le plan d'élévation. Et qui atteint la hauteur du socle, la hauteur de l'immeuble, la hauteur du plan de travail, la crédence, les meubles hauts. Oui. Donc dès que le vigueur est un axe plus propre. Donc les détails, vraiment les détails de les hauteurs. D'accord. Plus bien sûr, une 3D. Plan 3D. On a fait la 2D, qui est réalisée en même temps la 3D, les détails de là, pour avoir un visuel. Donc, sur le plan, on est parti. Premièrement, sur les normes de cuisine, les normes de cuisine, les Marocains, et bien sûr, inspiré les normes européennes et américaines. Oui. On a séparé entre la partie propre, c'est-à-dire la partie des villes, tu peux faire ici, tu peux faire la 4-5, la partie propre, il y a la place de théâtre. Et la partie oui. de stockage. Il y a des la partie de meilleure. Normalement, il y a les armoires. Bien sûr, c'est des armoires à toute hauteur. Oui. Donc, on a essayé de respecter le triangle d'activité entre le feu, l'eau et le froid. Oui. Donc, dès l'entrée à droite, qui est la partie ravitaillement. Et c'est une juste après, qui est bien sûr la partie du réfrigérateur encastrable. Les régisseurs, la partie hausse. Et le four micro-ondes, près d'un plan de travail, puisque la canchère de ce qu'on a, c'est rapidement. Quand tu as un petit espace
derrière, donc ma bien la colonne et le mur, ce qu'on appelle un nœud jalousie, pour combler avec le vide, oui. Pour donner avec l'esthétique à fleur à l'école. D'accord. Donc voilà, pour les meubles hauts, pas de le côté là, puisqu'on a que ce côté-là. On a les armoires à toile, on a les meubles hauts, on a dans la fenêtre, donc on ne peut pas avoir les meubles hauts. Oui, mais plus. Maintenant, on a des meubles hauts à l'anglaise, à la française, et avec des terminaux originels pour sortir de la monotomie des meubles normaux. Mm-hmm. Donc voilà, terminal à gauche, terminal à droite, des meubles ouverture à l'anglaise, un meuble ouverture à la française, voilà, pour avoir la symétrie. Et voilà l'ensemble de la cuisine, de la première proposition. Voilà. Sauf que Bentley, il y a un cadre chargé bzaf. En fait, c'est pas... هذه لا رياليزاسيون بوتيت با على حسب انت لا دوموند ديالك زعما بغيتي دوموندي اون كوزين اون ال لا اون او وي دونك مشينا عليها ساشون كو سي با اون كوزين سي با ان اسباس دو في سي بلوس اون كوزين كان اسباس دو في وي وبين وبينك انا جو تشيرش اسباس دو في سي كلير سي بوزيت ريزون كو جيتي بريباري خليتك لو ميور بور لا فان ان شاء الله يلا سير سيدي سير نزول ثانيه دونك ندوزو لا دوزيام كونسيبسيون فوالا دونك سا سي لو دوزيام بلون هاد لو بلون اي ديزمون هاد دونك فوالا سا سوي لا اي بلوس ان اسباس دو في كون كوزين. Mais ah oui, il n'est pas très encombré, il n'y a pas beaucoup de rangement. On a perdu la partie à droite et la partie à gauche, donc on n'a plus le U. Notre on a rassemblé deux petites colonnes. Donc la première, c'est le réfrigérateur, la deuxième, bien sûr, c'est la colonne derrière le four. Mais je ne sais pas si vous avez dit que vous avez fait la voilà. Partie ici, cette ligne ici. Mais non, mais regardez, je vais faire la partie ici, le rangement. Mais je vais faire le côté, mais quand je fais le rangement, parce que c'est une assise. On a dit qu'on a un coin de repas, donc il y a des tabourets. Donc on va mettre des tabourets, jusqu'à 4 tabourets ici. Uh-huh. Ça va être comme un service plat vers les gens qui prennent le petit déjeuner ou l'air. D'accord. Mais il n'y a pas assez de rangement. Ah oui. Donc il y a des rangements de ce côté-là. Il y a qu'un dérangement. Il y a 4 casseroliers, un terminal à droite et un terminal à gauche. Oui. Mais ce n'est pas assez de rangement comme le, donc la disposition des avant. Oui. Et il n'y a pas beaucoup mais d'espace. Mais je voudrais que je me mette entre ce qu'il y a et l'autre. Il y a un espace de rangement et en même temps, c'est quelque chose qui m'a fait. Parce que j'ai aimé beaucoup. Mais c'est pas ça. Même si les couleurs sont bonnes, j'ai aimé. Il n'y a pas que les couleurs quand même. Il y a aussi les formes des meubles. N'importe quelle cuisine qui a travaillé des meubles de forme ouverture à la française, normal. Je suis promoteur. Oh oui, mais il y a beaucoup de formes, des ouvertures à l'anglaise, des niches, des jeux de niveau, des jeux de couleurs. Oui. Donc il y a quand même... Voilà, c'est ce que j'ai aimé de la cuisine parce que je suis aimé beaucoup. كيفاش زعما صف واحد الفوق صف التحت باش الكوزينه فوالا هادشي جوستمون دونك مكتبانش كوزينه بارفير دونك كيف ما قلنا هادي دونك يا با سي دو رانجمون لا بروميير يا بوكو دو رانجمون سي مي جاتني سي كوزين شارجي اون كومب نو ما بغيتش ندوزو لا ترويزيام بروبوزيسيون دونك سا سي لا ترويزيام بروبوزيسيون وي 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 عرفتي كنحس راسي غادي نفوت زين في النيفو بيان سور بيان سور كي لا لو ميور بور لا فان غادي نزيد في النيفو هادي سي جامبا. Bien sûr, donc là c'est une cuisine pour une cuisine. Alors c'est une astuce pour gagner de l'espace oui. Sans avoir avec le L. Oui. Tu as qu'à l'espace libéré, l'espace libéré, et en même temps, la cuisine, tu peux doubler. Comment ça? Donc oui. Nous avons une cuisine, le bas diala, les meubles haut diala, les mahado, les mode normal. Oui. Normalement, la taille elle doit s'arrêter ici. Maintenant, tu as des meubles bas, le fort des meubles haut. Mais le fort. Ou même les blanches. Exactement, la couleur aspect bois. Ah, donc quand même. Voilà, quand même. Exactement. Donc plus de rangement. Une cuisine tarte, une cuisine fort, avec les meubles haut lost. J'adore, oui. Donc, oui, il est doublé en termes de rangement. Oui. Voilà. Il le centre a toujours, mais cette fois-là, vers le sens contraire. Avec la cuisson de l'autre côté et les rangements supplémentaires de ce côté-là. Ah, donc. Il est doublé le rangement. Ah, oui. Mais هنايا نقدروا ننزلوا دي طابور سي جامي ما نعرف بيان سور بيان سور واخا زعما كنت هنايا في هذا ليسباس هذا رونجمون زعما نقدروا نديروا مثلا نقدروا نديروا ان بتي ديبوردمون اون بو ميتر هذا لو رونجمون هذا يكون غير سكوندير سادير باغ اكزومبل مره بغيت نجبد شي حاجه بور لي انفيتي بور هذا تكون من الاكستيريور وي صافي انا لو رونجمون برينسيبال دو يات دو لوت كوتي توب انا فهمت مي هذا عجبني درتي هنايا وي هنا لا في يمكن لا بلاك دو بويسون D'accord. Donc, de la partie qui est prête, une cuisine d'air là, juste le cadre d'une colonne à droite et une colonne à gauche, ça vous permet d'avoir l'effet de la cuisine serait au rangement. Nous, on est bête, nous. Et bien sûr, on a fait une tlaja ou là. Bien sûr, qu'il y a un ravitaillement toujours pour l'entrée. C'est le réfrigérateur encastré. Oui. Et bien sûr, le rangement normal. Et après, on a bien sûr une colonne de four vers le plan de travaux toujours. Top. هاد لو ديتاي هذا عجبني تاع الفوغ
حدا ديريكتومون لو بلان طراي سي كلير دي فوا تي عندك جوج حوايج في لو فور كيضرك ظهرك باسكو لو فور كيجي في اون اوتور كي ني با داخله في لي نورم لا دوزيام دي شوز سي كو لو فور دو توجور اتر قريب شي بلاصه فين تحط ديجاج ديك تخوي يديك لان الا بقيتي هاد شي حاجه سخونه واخا تكون دير شي حاجه ديال انيزولون تكنيك مي الحراره كدوز وي الا بقيتي هاد سكسر د الوقت غادي تضرك يدك كتحرق يدك كون ديبوزي اي فوالا عندك لو ديتاي كي كونت سي كلير En fait, c'est les petits détails qui font la perfection. Oh oui, ça fera mieux. Donc voilà. Là, on a l'espace toujours dégagé de circulation. Il n'y a pas de gêne, rien du tout. Donc, il y a donc, couché des normalement, les normes de passage doivent être au minimum sur un espace de 80. Là, on a laissé jusqu'à 1 mètre et 1 mètre plus. Donc, quand même, c'est libéré. D'accord, top. Donc voilà, ça, c'est la troisième proposition. Là, j'aurai Inch'Allah, la quatrième. Je suis venu à Hadi, je suis venu à Hadi. Et on a essayé de faire l'île centrale d'une autre manière. Donc, c'était la ligne centrale, là, ce qu'elle a levé, plantée. On a isolé la partie os, au lieu de l'eau, le mur qui est vide, juste en face, que ce soit décoratif. Le four, bien sûr, colonne de rangement et colonne de réfrigérateur. Juste après, on a tué de l'espace entre la cuisson et le réfrigérateur. Et après la plaque de cuisson, on a les tiroirs de là et le casserolier. À droite, un porte-épices. À gauche, un range plateau. Oui. Comme ça, vous avez la cuisson. Et quoi, comme les éléments que vous allez utiliser au quotidien, vous n'aurez pas à vous déplacer. Ça, c'est ce que je cherche, c'est un. Voilà. Donc, comme on a des meubles, l'espace les pralines, on a une haute avec évacuation qui est décoratif. On a l'espace avec le L qu'on a souhaité avoir. Oui. Et l'île centrale, on l'a toujours, avec des rangements toujours de l'autre côté, avec un coin de repas comme vous avez souhaité. Mais je me suis condamné, donc j'ai dit les tabourets, on m'a dit que nous dérangeons. Exactement, voilà. Mais apparemment, je ne sais pas. Dans le modèle, la conception de l'ouretine, je ne sais pas. Exactement. Il y a plus de rangements. Il y a plus de rangements. Oui. Et moi, c'est là, je place ça, je donne l'île de fin, j'ai tout fait. درنا ان جو دو نيفو هنا عطا كلك جو دو ديكوراتيف وي خلينا لا بارتي كولون كلها مخبيه في سو كوتي لا و فوز افي توجور لو ال ديالكم كي كلاسيك لي كوزين نورمال كلاسيك كي دو سو كوتي لا سي سا ميلونج انت لو مودرن اي لو كلاسيك سادير فونكسيوناليتي اي ديزاين وي نتفقنا داكور ولكن باغ نشوف لي من وراه ان شاء الله علاش علاش سانكيام بلان لحظه سكوت هاد لا كونسيبسيون ايل اي فريمون بوكو بلوس ديزاين que tu cuisines normal. J'adore. C'est très récent comme style. RGB. Donc c'est sans poignée. C'est avec des niches décoratives, avec un aspect bois, l'aspect bois, tu pas dit même c'est des montages. Donc, oui, aspect mat. Bois, oui. Tu as pris avec. Mais cuisine avec bête. Les couleurs mates, c'est toujours des couleurs de type binolo haut de gamme. Mm-hmm. Donc, voilà. Andy, le central de l'île, la partie évier et la partie cuisson. D'accord. Un espace de travail entre les deux. Oui. Ou هنا يا هنا هاد لا بارتي هادي كون ان اسباس دو طراي وي صافي كو سي لا مواتي اه وي nous avons هنايا عندنا واحد 2 متر 50 كامله ديال البلان دو طراي في ليلو طوب جو مي سوي دي نعطيك هنايا 35 دو بروفوندور مي لا لارجور اي لي جوست دو 2 متر غير 35 دو بروفوندور 2 متر دو لارجور اي هبطك لي موبل او حتى البلان دو طراي كليت شويه من البلان دو طراي وي كليتي شويه مي عطاتك كلك شوز دو دا نورمال ماشي كلشي كيدير تبقى لي سبيسيال تبقى Je Donc voilà, pas de la conception, quand même l'île centrale il est dominant. Oui, bien. Dominant. On a supprimé les éléments qui viennent à droite et à gauche, on a respecté toujours les normes de passage avec l'ouverture du dialogue. Mais quand même l'île centrale il y a beaucoup de rangements, il y a des rangements qui sont discrets oui. et jolis. Donc maintenant, oui. ce sont des rangements à côté là Oui, aussi. Ah, d'accord. Ça, c'est des tirs, c'est des casseroliers. Ça, c'est un rangement de 60. Mm-hmm. Ça, c'est un rangement des légumes. Oui. Tel que c'est compté 40 cm de largeur. Ça, c'est une niche décorative pour les bouquins. Justement, on a pris le chien à briche. Dès que j'ai une cuisine à que j'ai fait les tiroirs ou le casserolier. Non, je ne cherche pas à traduire. En fait, il faut comprendre toujours les cuisines, c'est question de demande. Anna, par exemple, j'ai deux cuisines. J'ai une cuisine fonctionnelle et une cuisine décorative. La cuisine fonctionnelle, ça doit être plus fonction que des designs, c'est normal. Oui. Mais la cuisine décorative, ça doit être un espace de vie. Justement. Normal, Exactement,
اللي بغا يجي داكشي زعما اللي قلت فريمون اللي زعما مزيانين فهاد سي ريسبكتي هما في كلشي ولكن انت فهمتي بديك لي كونسيبسيون كل مره كتبي كونسيبسيون كل مره وحده كتنسي الاخرى اون ريالتي بوكو بلوس دابا دارها ابروكسيماتيفمون دابا دونك جيسي دو سي دو فو فير اون بروبوزيسيون دو بلاك باش تعرفي كيفاش تخرج حتى في لا ديكوراسيون جلوبال ديال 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 لا بيس دونك هنا كاين ان جو دو نيفو دو بلاتر اون بارتي هابط على اون اوتر بارتي كاين ان ال فهاد لا بارتي هنا اي باردون فهاد لا بارتي هنا كيتباع على لو ميم اي اللي كاين اون با دونك باش تكون لا سيمتري اونت لا كوزين دابا لا كوزين تبارك الله عليك داك الديتاي ديال لا كوزين ماشي نعطيك غير لي زيليمون دو موبل ونخليك واحد في لا ديكوراسيون لا لا فهمتك والله تبارك الله عليك لا ليغتيك دونك فوالا لي كولور جي با انسيستي انكور J'ai laissé perdre les couleurs standards et après on va voir. Des couleurs zouines, aspect bois qui est jubni, et le bois aspect qui est jubni. Le climat, mais les couleurs de les murs et tout ça doivent être changées. Ben, tiens, comme le choix, rentre-le. Marche-le. Après on ouvre les yeux la vidéo. Donc il n'y a pas de souci, on a deux couleurs ici. Après, on peut utiliser deux couleurs. Par la suite, quand on va voir les couleurs qui sont disponibles, on peut mettre les deux couleurs qu'on veut. Oui, mais oui, ça reste toujours le même patchwork. Il y a les mêmes emplacements. Oui, d'accord. Donc le four, j'ai centré, j'ai bien comme il faut. Il n'y a pas beaucoup d'ouverture, beaucoup de poignées, tout ça, pour que ça soit bien encombrant. Il y a une déliche décorative, tu vas faire comme les robots dialectes, ça aide directement les bouquins. Ah, top. Tu as fait des clous là. Avec un jeu de couleurs, l'éclairage est tel fort. Ah. L'éclairage est tel place comme bois, ça donne très joli, c'est très noble. Oui. Ça voilà, et tout ça c'est des meubles ouverture, donc ouverture à l'anglaise, c'est des meubles hauts. Rendolf et Ombré, 35. D'accord. Non, on a bien oublié que quand je suis dans la cuisine, je suis dans la profondeur de la cuisine, que je n'ai pas de salle. Mais non, mais il y a des moyens de faire ton lourd, donc il y a des choses que je veux dire. Quand je suis dans la radio, je parle de lourd. Il y a des choses, l'usage bien. Oui. Les casseroles, c'est pour les casseroles, les épices, place les épices à portée de pied, c'est place des les meubles hauts, place des égouttoirs à l'égouttoir, place des tabas, place des marques. Donc, toutes les choses, les normes, le diamètre, le nombre, le poids. Et la cuisine, elle suit. La production de cuisine, elle suit aussi donc les modes de fonctionnement des ménages aujourd'hui. Tu as pris un air. Donc voilà, en général, c'est ça. Je ne sais pas si ça vous plaît. Saraha, je suis les 5 zouines, je suis honnête. Loula, le hajj est énorme chargé. Je suis chargé, mais par rapport à la tenue, je suis très bien. Sauf que le quitter, c'est bizarre. Je suis très bien. Je suis le design de l'île. En fait, je me suis dit que je moderne, que je suis cuisine classe ou chic. Je suis une cuisine. Et je vais être parce que tu as le rangement. فيها الرونجمون ولكن ما عمرش من الجنة ما عندكش مش عارف فوالا ما حسيتش بها كوزينة لاسباس دو فوالا حسيت راسي بحال غادي نقول لك تفضلها ها هو الصالون ها هي لا كويزين واش شنو بغيت نقول لك ما جاتنيش مشارجية من الجنة ما كاينش بزاف ديال الرونجمون الرونجمون تكونسونطرا في ليلو وتكونسونطرا في زعما في الكوتي زعما اللي كاين بلون ترافاي دونك من بعد ليلو دومينون كبير Il y a beaucoup de rangements. Il y a 2 mètres 50 là. 2 mètres 50. Donc, approximativement 2 mètres 50. Avec le débordement de le plan de travail à droite et à gauche. Ah d'accord. Mais avec Michi Mouchki. Donc, je vais vous dire que je vais vous dire que oui. Maintenant on a la base, c'est-à-dire la forme, le modèle de la cuisine, c'est-à-dire en I, en L, en U, en I parallèle. C'est le cas où la base qui roule et après, on va peaufiner vos designs. C'est vrai, les conceptions, les détails, le plan, les amafouhites ou les loups, je vois. Sauf que c'est ce que je vais te dire, c'est que même le rangement. Et bien, quand tu veux les cuisines, tu vas faire un décor, tu vas faire un taille, bien. ماشي شي حاجه كونداني بحال ما حابش تدخل لها لازم عندك توجور بين فورم نورمال عندها بلوزيغ فورم مش بالضروري نقدر نكبر لا كويزين في لارجور نقدر نكبرها اون اوتور جوستومون حتى انا بلوزيغ بوسيبيليتي جوست ان تي بو كروزي دوني دو تو دي فوا في لا كرياتيفيتي تقدر ما تعطيش لي ليدي توت سويت تقدر نمشي للدار نرتاح ابخي نجبد البوست ديالي ونعاود نقلب حتى كنطيح في ليدي فو سانسبيري اوسي Oui. Faut toujours être formé. Les actualités. Inspiré d'abord. Bien sûr. Mais l'homme chat pas mal.
دونك فوالا دونك انا ما تخافش عليا بوغ هاد لا تيرنيغ كونسيبسيون سانكيام. عرفتي شنو غادي ندير واحد القضيه واعره؟ وي باسكو غادي نصور لي كونسيبسيون غادي نحطهم في انستغرام غنحطهم في ديستوري غادي نشوفكم حتى نتوما فريمون زعما واش معايا في كونسيبسيون 5 ولا لا. المهم غنحط لكم هاد الفيديو عاد غنحط لكم غنسجلهم عندي لي ستوري حيت عاد غندير المونتاج الفيديو نعرف راسي شنو تابعني مي غنعرف صراحه الراي ديالهم باش نشوف واش موافقين ولا لا وسي جامي تهم عندهم دي زيد ما نعرف Bien sûr, bien sûr. Il y a des têtes qui réfléchissent pour le projet. Oui, exactement. Bien sûr. En fait, ça passe par, donc ça passe par l'architecte intérieur. C'est lui qui donne l'idée. Après, qui est de Madame Sarah, exactement. Bien sûr, par les décorateurs conseillers. Chacun s'est développé. Donc, il y a un petit validé à Mme Sarah, parce que c'est elle qui a l'expérience par rapport au plan et tout ça. D'accord. Donc, voilà. Et il y a le bureau d'études par la suite, qui chauffe la faisabilité technique des les choses. D'accord. Nous n'aurons qu'à te lancer la production, qu'à te lancer la confirmation technique. Donc, il chauffe les mesures, les inclinaisons de mesures, les arrivées d'eau, les pentes. Mais je m'écoute juste des problèmes et des imprévus par la suite. Oui, très bien. La tête de la cuisine d'Ili, quand même, je dois avoir un retour sur investissement. On durait minimum de 15 ans. Donc quand même, c'est du coup des choses bien fait. Déjà, si jamais je valide la conception, c'est d'abord le plombier, le rédit ou le chidiel. C'est toi comme le technicien indien, non? Qui communique un plan technique, le plombier indien, comme l'électricien indien, comme le passe indien, comme le master indien, comme tout le monde. D'accord. Plus, qui trace le conflit mur, les millimètres près. Donc les emplacements, les rédits connus. Même pour les petites prises de l'électricité, les réconos des charges. لانه كتلقى تختار الكوزينه مثلا انا عندي في الكوزينه ديالي عندك جوج ولكن تخيل معايا راه دوك جوج واحد اللي نافع عليك الاخر كنلقى راسي بحال قريب للبوطه فهمتي من اون بلوس دوزا كيخصها لي ستيتيك اللي كانوا مخططين بواحد لا مانيير اليطوغ كيخصها ديك لي ستيتيك ديالك وي متفقه معاك دونك داكوغ انا غنخلي لكم باش فريمون تعاونوني وتنتوما عندكم دي زيد بيان سور تبارطاجيو معايا بورت اوفيرت ونشوفوا من بعد سي امين يزيدي لا لا دو فاسون انا غادي ندير لكم اكسبورتاسيون Il y a des plans camines, soit en 2D ou là en 3D ou là en vidéo. Oui. Comme ça, tu fais le tas, tu peux la tête reposer. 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 Tu peux quelques idées aussi. À ce moment-là, on est là pour n'importe quel changement. Ça. Pour le nombre de fois que tu veux. Ça va se lancer, Inch'Allah, le plan. Inch'Allah, c'est l'essentiel. شي اللي بغيت اللي انا هو انا منحلم فهمتي نحلم نقول لك انا دغيا الكوزينه عرفت كيفاش دايره شوف انت حلمه ولا انا صوبي انت شي مشكل الله يسبرك الله عليك المهم انا اون توكا انا كانت عندي شي حاجه زعما شي ايده ولا شي حاجه راني غادي غنقولها لك تشوف شي اهم ايطاب لا ايطاب كي دو بون لو بلوس دو طون سي هاد اليوتيوب Oui. Par la suite, quand on va imprimer un plan technique et ça va passer par la procédure normale, oui. ça va être livré, les délais qu'on fait ou là. Ce qui est difficile, c'est toujours le choix, le début. Faire le bon choix. Oui. Couleur, l'ergonomie, l'usage et tout ça. Mais on va parler même après la. Bien sûr. Après, on va voir les détails des détails. C'est-à-dire. Pourquoi de l'accessoire, pas de l'emplacement oui. Pourquoi de la taille du tiroir Parce que des fois, نحط في طبيس لاس دوك طبيس لاس عندهم واحد الديامتر ما خصش تبقى جايط عليا واحد شادي واحد البيزيت سباش على الكوش دايا خاصني فريمون لو ديامتر اكزاكت كتلقى مثلا شي بلاصه كتحط فيها هنايا افيكتيفمون طباسه وحده اخرى اللي ما كتقد تحط فيها حتى شي حاجه كاين واحد الاسباس وهنا فين دويت قلت بغيت انا كويزين فونكسيونيل ماشي غير كوزينه صافي فيها بالضبط هذاك الاسباس يكون غير 15 سنتيمتر 15 سنتيمتر اون بو ميتر ان بورتي بيس كارامي وي غير 15 سنتيمتر فوالا تاش كندوي لا متفقه معاك نمشيو نشوف زعما نستنى نشوف شنو غادي تقول لي نستنى سي امين تا ونشوف شنو مازال ابخي غادي يدير لي كوشيرشي سوغ انترنيت فوغ سوغ لي فيديو فات نيمبورت كيل تكنولوجي ولا كيل اسبي لقيتيه سوغ لو مارشي كو سوا ناسيونال ولا انترناسيونال اون اي كاباب دو فول غامي شوفو شهاو احنا ما علينا غير الرياليزي مي اون اتوندون غنمشي نشوفو شويه لي كولور معرفتش بغيت بغيت نبرك لكم فيت حيت بان ليا فريمون كاين بزاف ديال الشو بان لي غادي جو سي بلي غادي ان شاء الله تبكي غادي نديرو شي حاجه ان شاء الله تبكي كولور دو شوا لا توندونس امازونين المهم لو بوا دار ليا فراسي من دابا انايا باسكو عجبني بزاف في لينيش مرحبا يا بوكو داسبي بوا نشوفو هاد نشوفو مونسامبل ان شاء الله تسامح لو شو هو فوالا هذا ما كان خليكم معايا